Pesawat Yeti Airlines jatuh di saat menuju Bandara Pokhara, Nepal pada Minggu 15 Januari. Saat kejadian, pesawat itu mengangkut 72 orang. Detik-detik jatuhnya pesawat itu sempat rekam kamera dan beredar di media sosial. Mulanya terlihat pesawat itu mulai terbang rendah, namun lambat laun pesawat itu berposisi miring di area permukiman. Diketahui situasi menegangkan itu direkam sengaja oleh salah seorang penumpang dengan menggunakan ponsel. Terlihat beberapa penumpang masih tenang, bahkan mencoba memberikan instruksi kepada penumpang lainnya untuk tidak panik. Tak berlangsung lama pesawat mulai kehilangan kendali dan tidak terlihat. Kemudian terdengar suara dentuman yang sangat keras. Hingga muncul kobaran api dari badan pesawat yang juga ikut rekam dari ponsel salah satu penumpang itu.